Zabawy z dźwiękami. Jest to interaktywny program stymulacji słuchu przeznaczony do zwiększania umiejętności słuchowych u dzieci do wykorzystania na tablety i komputery. Z programu mogą skorzystać wszystkie dzieci już od 4 roku życia. Program wspomaga terapię dzieci z APD, wspomaga koncentrację i uwagę, poprawia aktywne słuchanie, a w konsekwencji wpływa na lepsze wyniki w nauce. Program trenuje takie umiejętności jak zdolność przetwarzania słuchowego, pamięć słuchową, koncentrację i uwagę. Atrakcyjność formy przyczynia się do zwiększenia motywacji do ćwiczeń. Zastosowanie skutecznej metody Fast Learning and Fun, szybkiej nauki przez zabawę, skutkuje nabywaniem w krótkim czasie umiejętności słuchowych na optymalnym poziomie. Problemy z przetwarzaniem słuchowym wpływają na umiejętności edukacyjne i komunikacyjne dziecka. Są przyczyną problemów emocjonalnych, trudności w nauce, zaburzeń koncentracji, pamięci i uwagi. Efektem zastosowania programu jest zwiększenie umiejętności będących podstawą osiągnięcia przez dziecko sukcesu. Zaawansowana mobilna technologia umożliwia przeprowadzenie treningu w dowolnym miejscu. Program został opracowany metodycznie przez certyfikowanych specjalistów na podstawie wieloletniej praktyki neurologopedycznej. Program zabawy z dźwiękami uzyskał rekomendację profesora Tadeusza Gałkowskiego, prezesa Polskiego Komitetu Audiofonologii i wieloletniego przewodniczącego Krajowego Towarzystwa Autyzmu. Zabawy z dźwiękami to wygoda i oszczędność. Umożliwiają przeprowadzenie ćwiczeń w dowolnym miejscu.